Горнай улууһун дьаһалтата, улуус депутаттарын сэбиэтэ, олохтоох бэйэни салайыныы уорганнара, улуус тэрилтэлэрин нэһилиэнньэни кытта хардарыта бииргэ үлэлэһэн, Россияҕа норуот ускуустубатын уонна норуоттар материальнай-култуурунай нэһилиэстибэлэрин Саха сиригэр Ийэ, улууска экология Софрон Петрович Данилов төрөөбүтэ 100 сылларыгар туһулаан үгүс былааннаах, ситимнээх үлэ барда. Тыа хаһаайыстыбатын программатын чэрчитинэн дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыыга бүддьүөттэн үп көрүллэн, түргэнник ситэр дьиэ кыылларын иитии салаатыгар уопсайа 485 дьиэ кэргэн бу өйөбүлүнэн туһанна. Быйылгы кыстыкка оттооһун сыллааҕы былаана 77 бырыһыана туолла. 545 тонна сенаж бэлэмнэннэ. Сүөһүгэ эбии аһылык бэлэмнээһин сайдыытын программатыгар киирсэн, улууска 18 километр бүтэй, сүүстэн тахса гаа ыһыы сирэ оҥоһулунна. Сэттэ сир оҥорор техника атыылаһылынна, 32 тонна элбэх уонна биир сыллаах от сиэмэтин атыыластылар. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын, үүт аһы уонна эт оҥорон таһаарар сыахтарга материальнай-техническэй базаларын сайыннарыыга, саҥардыыга улуустан мөлүйүөн 200 тыһыынча солкуобай субсидия көрүллүбүтэ. Улуустан көрүллүбүт субсидиянан тоҥорор уонна балык астыыр оборудование ылылынна. Горнай ас тэрилтэ 2359 тонна үүтү уонна 36 тонна эти соҕотуопкалаата. Быйыл автоклав оборудованиетын ылан эт кэнсиэрбэтин оҥоруутун саҕалаатылар. Бэрдьигэстээххэ бэс ыйын 29 күнүгэр ПМК, Дурсу, Заречнай, Умсуо түөлбэлэригэр уонна атырдьах ыйын 22 күнүгэр Эбэ түөлбэтигэр күөх төлөн киирэн улуус историятыгар бэлиэ күн буолла. Нэһилиэккэ күн бүгүн 324 чааһынай дьиэ, 18 гараж, 18 тэрилтэ холбонно. Бэрдьигэстээххэ олорор дьиэлэри гаастааһын бырайыак 2020, 2025 сылларга тыа сирин территорияларын биир кэлим сайдыыта судаарыстыбаннай программанан ыытылынна. Саха Альтертрейд тэрилтэ ПМК, Дурсу, Заречнай, Умсуо түөлбэлэригэр уопсайа 25 тыһыынчаттан тахса метр гаас утаҕын уонна 414 стояк оҥордо. Онтон Эбэ түөлбэҕэ Промэнергогаз диэн тэрилтэ 16 тыһыынча миэтэрэттэн тахса гаас утаҕын уонна 319 тайаагы оҥордо. Уопсайа 733 олорор дьиэҕэ гаас утаҕа тардылынна. Маны сэргэ сэттэ киин хочуолунай гаас уматыкка көстө. Сахатранснефтегаз тэрилтэттэн социальнай газификация тех условияны Бэрдьигэстээх нэһилиэгин 505 ыала ылбыт. Үһүс пусковой комплекска холбонор ыаллары гаастааһын үлэтэ саҕаланан, бырайыак экспертизаны ааста. Улууска аҕыс тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх 98 чааһынай дьиэ тутулунна. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай тосхолунан Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр сэттэ таас дьиэ тутуута бу дьылынан түмүктэниэ. Салгыы бу программанан Сэргэлээх кыбаарталга түөртэн икки кыбартыыралаах дьиэ тутуллар. Ону таһынан Мытаах нэһилиэгэр 12 кыбартыыралаах уонна Күөрэлээх нэһилиэгэр 18 кыбартыыралаах таас дьиэлэр дьэндэйэллэр. Бу саас олохтоохтор өр кэтэспит ытыы тиирин баараҕай эбийиэгэ уонна биэһин миэстэлээх интернат дьиэ толору үлэҕэ киирдилэр. Бэрдьигэстээххэ Сэмэн Данилов аатынан 505 миэстэлээх уонна Бэс Күөлүгэр Владимир Лонгинов аатынан 105 миэстэлээх оскуолалар тутуулара ыытыллаллар. Экология сылын тэрээһиннээхтик ыытарга киэҥ ис хоһоонноох, элбэх хайысхалаах былаан бигэргэнэн үлэ ыытылынна. Тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа туһуламмыт муниципальнай программанан быйыл былааннаммыт үлэлэр толору кээмэйинэн оҥоһулуннулар. Ол курдук көҥүлэ суох сыбаалкалары ыраастааһын, мас олордуутун үлэлэрэ, биологическай тобохтору харайар инсинератор атыылаһыыта, экологическай үөрэхтээһин уонна сырдатыы тэрээһиннэрэ ыытылыннылар. Мытаах нэһилиэгин эргэ сыбаалкатын ыраастааһын, рекультивация үлэтин ыытарга үбүлээһин көрүллэн, Амгор тэрилтэ хаачыстыбалаахтык толордо. Инники өттүгэр маннык үлэлэр нэһилиэктэринэн салгыы ыытыллыахтара. Нэһилиэктэр күөллэригэр балыгы үөскэтии, элбэтии үлэ чэрчитинэн түөрт күөлгэ үөрэтии ыытылынна. Үбүлээһин көрүллэн научнай чинчийэр үлэ саҕаланна. Улуус ойуурдарыгар лесопатологическай чинчийии барда. Экология национальнай бырайыак чэрчитинэн Якутлесресурс Горнайдааҕы филиалыгар быйыл биэс саҥа ойуур баһаарын умуорууга туттуллар техника кэллэ. Авиалесохрана үлэһиттэрин ахсаана тэнийдэ. Маҕарас орто оскуолатыгар судаарыстыбаннай саха циркатын өйөбүлүнэн цирковой студия, Дьиикимдэ орто оскуолатыгар Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун театральнай кылааһа арыллан үлэлэрин саҕалаатылар. Маны таһынан Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта сөбүлэҥ чэрчитинэн естественнай наукаларын институтун кылааһа тэрилиннэ. Күөрэлээх орто оскуолатын баазатыгар бары ирдэбилгэ эппиэттиир трактодром тэриллэн, бу оскуолаҕа эдэр механизатордар кылаастара арылынна. Манна улууспут нэһилиэктэриттэн оҕолор, нэһилиэнньэ улахан араҥата үөрэнэннэр тракторист уонна суоппар идэлэригэр уһуйуллан анал сибидиэтэлстибэ ылыахтара. Афанасий Осипов аатынан орто оскуола «Успешная школа» бүтүн Россиятааҕы күрэххэ финалга киирэн лауреат үрдүк аатын ылары ситистилэр. Маны таһынан Инносфера республикатааҕы күрэххэ кыайыылааҕынан тахсан, биир мөлүйүөн солкуобай гранынан наҕараадаланнылар. Норуоттар икки ардыларынааҕы Арктика сирин-уотун сайыннарыы диэн хотугу форумҥа бииргэ үлэлэһиигэ уонна норуоттар икки ардыларынааҕы таһымҥа дойду имиджин үрдэтиигэ үлэлэһэр бастыҥ оскуола анал аат хаһаайыннара буоллулар. Горнай улууһун оскуолаҕа киириэн иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр төрүт культураҕа сыһыарыыга Олоҥхо кэскилэ тирэх киин тэрийэн уһуйуу үлэтин саҕалаата. Людмила Лукина аатынан оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ бүтүн Мин дойдум Россиятааҕы педагогическай сийиэс чэрчитинэн дойду 500 бастыҥ үөрэх тэрилтэлэрэ күрэххэ эбии үөрэхтээһин бастыҥ тэрилтэтэ анал ааты ылары ситистилэр. Республикабыт сыл бастыҥ учуутала күрэҕэр кыайыылааҕынан Бэрдьигэстээхтээҕи улуустааҕы гимназия эдэр учуутала Дьяконов Иван Герасимович буолла. Ил Дархан бастыҥ учууталлара анал ааты ылары ситистэ Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын учуутала Леверьева Екатерина Семеновна. Быйыл оскуоланы түөрт выпускник кыһыл көмүс, 19 выпускник үрүҥ көмүс мэтээлинэн наҕараадаланнылар. 2022 сыл 11 ый түмүгүнэн 129 кырачаан күн сирин көрдө. Оҕолору вакцинациялааһын былааннаахтык ыытыллар. Нэһилиэнньэ флюорографическай чинчийиитэ 94 аҥаар бырыһыана оҥоһулунна. Нэһилиэктэргэ ФЛГ КАМАЗ үлэлээтэ. Диспансеризация уонна профилактическай көрүү үлэтэ ыытылынна. Доруобуйа харыстабылын дааннайдарынан медицинскэй информационнай системаҕа үлэ салгыы бара турар. Быйыл РТ-МИС диэн саҥа информационнай система үлэҕэ киирдэ. Быйылгы сылтан Горнай улууһун олохтоохторун цифровой медицинскэй профиля бырайыак оҥоһуллан, ситэриилээх былаас нөҥүө бигэргэннэ, үлэтэ салҕанан эрэр. Национальнай бырайыактар чэрчитинэн икки массыына кэлэн Октябрьскай уонна Маалтааны нэһилиэктэригэр суһал көмөнү оҥорууга төһүү күүс буоллулар. Быраастары салҕыы бэлэмнээһин үлэтэ ыытылла турар. Ол курдук быйыл эндоскопияҕа, трансфузиологияҕа үөрэх ыытылынна. Ону таһынан Маҕарас амбулаториятыгар саҥа терапевт быраас үлэлии кэллэ. Земскэй быраас тосхолунан биир педиатр быраас, үс лабораторнай техник, итиэннэ целевойга үөрэммит медбрат. Быйыл катаракта операциятыгар икки сүүрээнинэн Тердон икки ыарыһах өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатыгар баран кэллэ. Саха народнай суруйааччылара Сэмэн Данилов төрөөбүтэ 105, Софрон Данилов 100 саастарын бэлиэтиир былаан чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Бор көмүс күһүнэ литературнай фестиваль Народнай худуоһунньук Афанасий Осипов аатыгар Бор көмүс киистэтэ уруһуй күрэҕэ Мытаах нэһилиэгэр үрдүк таһымҥа буолан аастылар. Муус устар 19, сүрбэ икки күннэригэр Горнай улууһа уонна өрөспүүбүлүкэ общественноһын түмсүүлэригэр үөрүүлээх тэрээһин үрдүк таһымнаахтык Дьокуускай куоракка уонна Мытаах нэһилиэгэр ыытыллыбыттара. 1992 сыл ахсынньы 15 күнүгэр Сопрон Данилов саха норуотун маҥнайгы конгреһыгар эппит «Саха норуота барҕарыы суолунан» дакылаата суруллубута быйыл төгүрүк сылыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи научнай-практическай конференция уонна «Народ саха на пути созидания» кинигэтин сүрэхтэниитэ ыытылынна. Ол чэрчитинэн республикатааҕы барҕарыы суолунан эстафета түмүктэннэ. Бу тэрээһиҥҥэ Горнай тоҕус нэһилиэгэ уонна республика 11 улууһа бэйэлэрин түөлбэлэрин сайдыытын, ситиһиилэрин кэрэһэлиир дакылааттарын видеоҕа уһулан үйэтиттилэр. Саҥа спортивнай эбийиэктэр үлэҕэ киирэннэр нэһилиэнньэ маассабай спордунан дьарыктанара биллэ элбээтэ. 2022 сылга өрөспүүбүлүкэ спортивнай олоҕор ахсыс Саха сирин норуоттарын оонньуулара умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Горнайдар бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр бастакы миэстэни ыланнар, биир мөлүйүөн солкуобайынан наҕараадаланан, инники ситиһиллибэтэх көрдөрүүлэнэн, спорт сөптөөх хайысханан баран иһэрин бигэргэттэ. Биһиги спортсменнарбыт өрөспүүбүлүкэҕэ эрэ буолбакка, Россия аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Дуобакка Тунаара Федорова, пауэрлифтинг, армрестлинг көрүҥэр Сергей Безносов, копье быраҕыытыгар Варвара Наумова, булдьанан ытыыга Айхал Ковров, аан дойду Россия мэтээллэрин аҕаланнар биир дойдулаахтарын үөрпүттэрэ. Саха сириттэн кынаттанан, норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулара аан дойдуга биһирэнэр. Быйыл Владивостокка ыытыллыбыт оонньууларга Саха сирин хамаандатын састаабыгар Булдьанан ытыыга Айхал Ковров үрүҥ уонна боруонса, хапсаҕайга Алеша Захаров кыһыл көмүс мэтээли ылар чиэстэннилэр. Кристина Устинова балтынаан Розалина Тимофеевалыын Россия күүстээх спортсменнарын бастакы спартакиадатыгар үрүҥ көмүс мэтээли ылан бэйэлэрин ааттарын Россия спордун историятыгар киллэрдилэр. Горнай спорда сайдарыгар дьоно-сэргэтэ чөл олохтоох, чэгиэн доруобуйалаах буоларыгар үлэ тэтимнээхтик бара турдун. Кыайыылар, ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Ситиһииттэн кыайыыга, үрдэлтэн чыпчаалга. Тэрээһиннээх ситимнээх үлэ саҥа үктэллэри, ситиһиилэри аҕалаллар. Быйылгы сыл түмүгүнэн улууспут Саха Республикатын гражданскай уопсастыба институтун сайыннарыыга бастыҥынан буолла. Айылҕа уонна биһиги диэн республикатааҕы акцияны экологическай үөрэхтээһини улууспутугар тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымҥа ыытан бастыҥынан таҕыстыбыт. Көмүс күһүн сүрбэ төрдүс бүтүн Россиятааҕы агропромышленнай быыстапкаҕа тыа сирин кэлимник сайыннарыы бастыҥ опыта номинацияҕа боруонса мэтээлинэн наҕараадаланныбыт. Итиэннэ быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакытын ыытыллыбыт Эйгэ архитектурнай бириэмийэҕэ Бэрдьигэстээхтэн сүрбэ үс сайаапка барбытыттан Бастыҥ эйгэ дизайна диэн номинацияҕа дизайн-код кыайыылааҕынан буолла. Уонна Одуну нэһилиэгиттэн биир сайаапка баран Бастыҥ дворовай территория номинацияҕа Аартык дьоҕус паарка кыайыылааҕынан таҕыста. Ону таһынан бары сайаапкалары көрөн, нэһилиэккэ баар инфраструктуралары, уопсастыбаннай сирдэри уонна уопсай үлэ түмүгүн сыаналааннар, Бэрдьигэстээх нэһилиэгэ Гран-при үрдүк аатын ылан, эһиилги сылга общественнай эйгэлэргэ үлэ ыытарга диэн 10 мөлүйүөн солкуобай бириэмийэҕэ тигистэ. Онон улууспут киинигэр Бэрдьигэстээххэ улуу байдарбыт Сэмэн Сопрун Даниловтарга аналлаах сквер тутуута кэлэр сылтан саҕаланара былааннанар. Онон ааһан иһэр сыл күүрээннээх үлэлэрэ, чаҕылхай ситиһиилэрэ үүнэр сылга олук буолан, дьон-сэргэ олоҕун уйгута, сайдыы саҥа аартыктара арыллалларыгар суолу тэллилэр.